Ел елға туры килми шул. Узган ел басулардан бей көп уңыш җыеп алынса, агымдагы елда сөйнерлек урын юк. Яз һәм җәйнең эссе килүе корылык барыбызны да зур хафага салды. Бигрәк тә маңгай тире түгеп шәшелгән игеннәр бер тамчы яңгырга тилмереп утыралар. Авыл хуҗалыгы предприятиеләренең корылык нәтиҗәсендә исәпләнгән югалтулары бик зур сумнан бәяләнә. Туфрактагы һәм атмосферадагы корылык, кызу-коры җилләр авыл хуҗалыгы культуралары үсешенә тәэсир итми калмаган. Нәтиҗәдә район хуҗалыкларының чәчү мәйданнары зыян күрде. Бу хакта тулырак мәгълүматны безгә район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш агрономы Сергей Пискарев бирде. Вот, как видим, состояние крайне удручающее, ввиду того, что в период посева весной экстремально высокие температуры доходили до 36 градусов, температура на почве доходила до 68 градусов, в связи с чем вот такая ситуация у нас сегодня с посевом. Последние дожди прошли буквально у нас в воскресенье. Вот мы здесь можем видеть, что практически после этих дождей стали появляться всходы пшеницы. Практически сегодня приступает к уборке урожая, и сегодня вот мы наблюдаем вот такие всходы. Конечно, они уже никакого урожая нам не дадут. Такая ситуация в районе у нас примерно на 20 тысяч гектаров. Ущерб, который мы терпим от этого бедствия, мы оцениваем где-то 780 миллионов рублей по району. Вообще, под этот урожай мы сделали очень много, приобрели большое количество удобрений, более 10 тысяч тонн. Это огромные деньги, которые мы надеялись, что они окупятся вот этим урожаем. Но вот сегодня видим, что ситуация немножко не в нашу пользу складывается, в связи с чем, наверное, год будет у нас непростым для наших сельхозтоваропроизводителей и для республики в целом.